יהיה לו כבד. כמו שנאמר ומביא פסוק, הנה דיברת ותעשי, פסוק בירמיהו הנביא, הנה דיברת ותעשי הרעות ותוכל. כאילו שיכולים לעשות את זה. ביור ותוכל, כי הרעות נעשות לך כהתר, כדבר שאפשר לעשות, כדבר שהוא ביכולתך וברשותך. מלשון לא תוכל לאכול בשעריך, שתרגמו לעת הרשות. בתורה כתוב לא תוכל, הכוונה אין לך רשות, ותוכל, יש לי רשות. הבן אדם עושה עבירות, אז הוא מרגיש אחר כך שיש לו רשות עוד פעם לעשות עבירות. החומרה של העבירה כבר ירדה ממנו, הפחד מהחטא ירד ממנו, לכן צריך מהר לחזור בתשובה, לא לעשות עוד פעם חטאים. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, גמרא במסכת קידושין, כיוון שעבר אדם עבירה ושנה בה, בן אדם עשה עבירה וחוזר עוד הפעם על אותו עבירה, נעשית לו כהתר, כבר לא מרגיש את החומרה של העבירה, זה כמו התר. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה שם בגמרא בקידושין, על האיש שעבר עבירה ושנה בה, בן אדם שעשה עבירה וחזר על עבירה פעם שנייה, כי מכאן ואילך, אם הוא הולך לעשות את העבירה פעם שלישית, אם יחשוב לעשות עבירה נאנס ולא עשה, מחשבתו הרעה מצטרפת למעשה. עליו נאמר, הנה אנוכי מביא רע לעם, תשמעו דבר נורא. זה גמרא, סוגיה בגמרא. הגמרא שואלת סתירה. פסוק אחד אומר לי שהשם יתברך לא מעניש על מחשבות. אדם חשב לעבור עבירה והוא לא עבר. זה לא כמו שהוא עבר, לא יקבל עונש על המחשבות. פסוק אחד כתוב שבן אדם חשב לעבור עבירה ולא עשה, יקבל עונש כמו שהוא עשה. זה הפסוק הזה. הנה אנוכי מביא רע אל העם הזה, פרי מחשבותם, אפילו שהוא רק חשב, אבל הוא יקבל כמו שהוא עשה. מתי זה? מתי קורה כזה דבר שבן אדם חושב לעשות עבירה ולא עשה אותה, הוא יקבל כמו שהוא עשה. אומרת הגמרא, בן אדם שעבר עבירה חוזר על העבירה פעם שנייה, ועכשיו הוא רוצה לעשות פעם שלישית והוא לא עשה, אבל היות שהוא כבר פעמיים עשה את העבירה, נהיה לו קל, והוא עכשיו רוצה לעשות פעם שלישית, הוא יקבל עונש כאילו שהוא עשה, כיוון שמי שעושה פעמיים יעשה כבר 3 פעמים גם. אם הוא החליט לעשות פעם שלישית הוא יעשה. אחרי שעושים פעמיים, החומר של החטא יורד ממנו, הפחד של הגיהנום, הפחד של החטא יורד, אז הוא יעשה פעם שלישית. אז אם הוא חשב לעשות ולא עשה, כאילו עשה. עד כדי כך, זה סוגיה בגמרא, עד כדי כך הפסיכולוגיה של הבן אדם, שאם עושים פעמיים עבירה, זה כבר מאבדים את הרגש, אין רגש שזה עבירה חמורה, זה דבר קל, וזה עונש גדול. מי שמסתכל על עבירה כדבר קל, זה דבר חמור מאוד. לכן אומר רבנו יונה, צריך להשתדל, אשר אתה עושה חטא, מיד לתקן, מיד לחזור בתשובה, שיהיה מוכן לפניך התשובה, שכשאתה עושה עבירה מיד להצטער, לקבל קבלות, כמו שצריך לעשות תשובה, למחוק את העבירה. אם אתה לא מוחק וזה נשאר, ואחר כך תרצה לעשות פעם שלישית, זה כאילו שעשית. Donc on est toujours dans le Sefer Sha'arei Tshuva de Rabbeinu Yona, on est toujours dans le Sha'ar Rishon qui nous explique les klalim de la Tshuva. Et on avait, donc la semaine dernière, on avait vu
que Rabbeinu Yonah, il avait beaucoup parlé sur le fait sur les gens qui retardaient leur tchouva, qui prenaient leur temps, qui disaient non, bon c'est bon, je vais faire tchouva la semaine prochaine, je vais faire tchouva Yom Kippour, qui faisaient pas tchouva directement après la Vera. Et Rabbeinu Yonah, il avait utilisé des mots très très durs pour qualifier ces gens-là. Il disait que c'était des Amaretsim, il disait qu'ils vont continuer à fauter, et que le Yetzer Hara, il va encore plus les faire tomber. Et là, il rajoute, et il nous dit que quelqu'un qui a fait une Avera une première fois, et qui refait la même Avera une deuxième fois, il nous dit Rabbeinu Yonah que ça va être encore plus dur de faire tchouva. Pourquoi? Parce que maintenant, sa Avera, elle va lui apparaître comme moins grave, elle va lui apparaître comme presque permise. Limite c'est même plus une Avera ce qu'il fait. Une fois que j'ai fait la Avera une fois, je la fais une deuxième fois, bon ok, c'est quelque chose, je me suis habitué, je ressens même plus que c'est une Avera. Donc le bonhomme qui fait ça, il n'arriverait même pas à faire sa tchouva. Parce que plus on est sensible à la Avera, plus on est sensible à la khumra de la Avera, au fait que c'est très important, c'est très grave ce qu'on vient de faire, plus ça va être facile de faire tchouva. Mais à l'inverse, c'est pareil. Si je sens que bon, c'est pas bon, voilà, j'ai fait une Avera, je la refais, bon, c'est bon, je vais la faire une troisième fois, ça va pas me changer grand chose. Moins on est sensible à la Avera, moins on est sensible à la Avera, alors moins ça va être facile de faire tchouva. Donc on aura plus de mal à faire tchouva. Et il ramène le passouk qui nous dit dans Yirmia, Iné Dibarti Vatasi Arod Vatuchal. Et comment on explique le mot Vatuchal? Vatuchal, ça veut dire que tu pourras faire, que tu as la possibilité de faire, que tu as la possibilité de faire, pardon. Il nous dit que justement, une fois que Iné Dibarti Vatasi Arod, une fois que tu as fait ces Averot, Vatuchal, ça devient presque permis pour toi, c'est quelque chose bon, ok, j'ai le réchoute de le faire, j'ai presque le droit de faire ces Averot. Donc si un bonhomme il se rend pas compte et il continue à faire sa Averot, il se fait pas la tchouva au plus vite possible, alors Vatuchal, ça va lui apparaître comme possible, il va se dire bon, j'ai le droit de faire sa Averot, il aura même plus peur de la Avera, donc ça va être encore plus dur de faire sa tchouva. Il ramène aussi la Gemara dans Kiddushin, d'Afmem ou l'élève qui nous dit que Kevan Shavar Adam Avera Veshanabana Aseol Meketer. Un peu le même lien qu'une fois qu'un homme il a fait une Avera une première fois, et il refait la même Avera une deuxième fois, Nasit Loketer, ça lui devient comme permis, parce que voilà, il est plus du tout sensible à la Avera, donc c'est devenu permis pour lui. Et il ramène, la Gemara là-bas elle continue, la Gemara elle ramène une stira dans les psukim, il y a un passouk qui nous dit que Hachem il est mitztaref la machashava avec le maasé. Ça veut dire Hachem il associe le fait qu'un homme il avait l'envie de faire quelque chose comme s'il avait déjà fait. Et il y a un autre passouk qui nous dit que non, que tant qu'il n'a pas fait, même s'il avait l'envie de le faire et il pensait le faire, alors c'est pas compté comme s'il avait fait. Donc la Gemara elle s'étonne, elle demande mais attends, c'est une stira, c'est une contradiction entre les psukim. Il y a un passouk qui me dit que oui, il y a un passouk qui me dit que non. Comment il explique là-bas la Gemara? La Gemara elle explique comme ça, elle nous dit que de quoi on parle? On parle de quelqu'un qui a fait une Avera une première fois. Il fait la même Avera une deuxième fois. À ce moment-là, quand il a l'envie, quand il a la machashava de faire la Avera une troisième fois, il se dit bon, c'est bon, je vais faire cette Avera, et que pour telle ou telle raison, il n'a pas pu la faire. Il a eu un cas de force majeure, il a eu un empêchement. Bon, il n'a pas fait sa Avera, il y a quelque chose qui l'a empêché de faire sa Avera. Alors Hachem, il lui compte quand même comme s'il avait fait la Avera. Hachem, il est mitztaref, sa machashava avec le maasé. Il est mitztaref, il associe l'envie qu'il avait de faire sa Avera, même s'il n'a pas fait. Hachem, il lui compte comme s'il avait fait la Avera. C'est ça ce que le pasuk qui dit. Ina anochi mevira la amazé peri marchevotam. Moi, je vais emmener des punitions sur ce peuple-là, peri marchevotam, à cause du fruit de leur pensée, parce qu'ils avaient l'envie de faire la Avera. Alors même s'ils n'ont pas pu la faire pratiquement, ils n'ont pas commis la Avera. S'il a fait une première fois, il a fait une deuxième fois, il avait l'envie de la faire une troisième fois, c'est comme si qu'il avait fait la Avera, donc on lui compte comme si c'était une troisième Avera. Parce qu'on comprend, s'il a fait la Avera une première fois, une deuxième fois, c'est comme s'il était déjà mouchan pour la troisième fois, c'est comme s'il était presque en train de la faire la troisième fois, parce qu'on a dit il a plus peur de la Avera, il a plus peur du Gehinam, il a plus peur des punitions qu'Hachem il va lui envoyer. Donc à partir du moment où juste il avait l'envie de la faire, il avait la pensée de la faire, alors c'est comme ça, c'est comme s'il avait déjà fait, donc on lui compte comme s'il avait fait une troisième fois. Et donc, celui qui n'a pas peur de la Avera, sa faute elle est très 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 grave. Et d'où ça résulte le fait de ne pas avoir peur de la Avera? C'est parce que comme on a dit, un homme il retarde à faire sa tchouva, un homme il ne fait pas la tchouva directement après sa Avera, il dit j'ai le temps, je vais la faire la semaine prochaine, je vais la faire Yom Kippour. Donc si on ne fait pas la tchouva directement et on n'efface pas notre Avera au plus vite, ça va nous plonger encore plus dans un cercle vicieux d'Averot, dans des trucs qui sont très très graves. Donc la seule chose à faire, c'est directement après la Avera de faire une tchouva immédiate. אות ו' ואתה עכשיו בנשים הזאת אני רוצה להגיד לך דבר גדול, אני רוצה שתשמע טוב, לא כל פעם אומר את זה רבנו יונה, כאן הוא בא להגיד דברים גדולים אז הוא מבקש תשמעו טוב, ואתה בנשים הזאת תשמע טוב, כי הוא עיקר גדול, אני בא להגיד לך עיקר מאוד גדול. אמת
אמת הדבר, כי יש מן הצדיקים שנכשלים בחטא לפעמים. צדיקים גם נכשלים בחטאים. נכון? עניין שנאמר, כי אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב לו. אין כזה דבר בלי חטא. היצר הרע מצליח להפיל גם צדיקים גדולים. קורה כזה דבר. אבל מה קורה שצדיק חוטא? רבנו יונה בא לספר כאשר היצר הרע הצליח להפיל צדיק בחטא. אכן, כובשים את יצרם, איך שהם חטאו, הם עכשיו מחליטים להתחזק, עושים חיזוק 100 פעמים. 100 פעמים חיזוקים. 100 חיזוקים הם עושים שיותר לא יהיה כזה דבר. וואו, נפלתי? היצר הרע הצליח איתי, יותר הוא לא יצליח. אז הצדיק עושה חיזוקים על חיזוקים וחיזוקים וקבלות, מסדר שיותר כזה חטא לא יהיה. ואם יפלו בחטא פעם אחת, לא ישנו לו, פעם שנייה זה לא יהיה. לא יהיה פעם שנייה. ונקוטו בפניהם, יש להם צער גדול. צער מאוד גדול, הם בוכים, הם מצטערים על החטא, וחוזרים בתשובה, עושים תיקון גדול. זה צדיק. אבל כל אשר איננו נזהר מחטא ידוע. אבל אדם שיודע שיש לו חטא, הוא לא נבהל, הוא לא נזהר, הוא לא עושה קבלות גדולות ותיקונים גדולים ובוכה, לא, ולא מקבל על נפשו להישמם. אין קבלות, נפל, עשיתי חטא, עשיתי, מה יש? לא קרה כלום. חמור נורא. גם עם העוונות הקלים, אפילו שזה לא מעבירות החמורים. ואף על פי שהוא נזהר מכל העבירות שבתורה, יש לו רק חטא אחד, שלא אכפת לו מהחטא הזה. הוא לא מקבל קבלות. קראו חכמי ישראל בגמרא חולין, הגמרא קורא לו משומד לדבר אחד, כמו משומד. משומד זה מי שנהיה נוצרי, מי שהחליף את הדת שלו להיות נוצרי, זה משומד. הוא נקרא משומד לדבר אחד. ואת פושעים נמנה, רושמים אותו ביחד עם הפושעים, וגדול עוונו מנשוא, השם לא יכול לכפר לו. למה? כי אם אמור יאמר העבד לרבו, עבד יגיד לרבו, כל אשר תאמר אליי אעשה. הכל אני שומע לך. זולתי דבר אחד. דבר אחד אני לא שומע לך. ככה העבד יגיד לרבו, זה כבר לא רבו, זה כבר שבר את העול. כבר שבר עול אדוניו מעליו, וישר בעיניו יעשה. אז הוא עושה מה שהוא רוצה. אין כזה דבר. דבר אחד אני לא שומע. סימן שאתה לא עושה, אתה לא משובד לרבו. בעניין הזה נאמר, על זה כתוב בתורה, ארור, אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותה. יש ארור, מה ארור? מי שלא מקבל קבלות על כל התורה, על כל דברי התורה. ביאורו, אשר לא יקבל ענף של לקיים כל דברי התורה מראש ועד סוף, אין חוץ. אין כזה דבר אצלי חוץ מדבר אחד. הקבלה צריכה להיות קבלה על הכל, הכל, הכל. בין על הדברים הגדולים, בין על ההלכות הקטנות, אני מקבל לא לחתור חס ושלום. ויורה על זה אומרו, אשר לא יקים לעשות, לא כתוב. לא אמר אשר לא יעשה, לא יקים, לא יקבל קבלות לעשייה. זה כתוב. לא כתוב ולא יעשה אותם. ארור אשר לא יקים, לא יקבל קבלות לשמור את כל התורה. זה חמור מאוד מאוד מאוד, שבן אדם לא אכפת לו. צדיק חוטא מיד על המקום, איזה רעש גדול ואיזה קבלות ואיזה תעניות הוא עושה, איזה תפילות הוא עושה. ומחזק את עצמו שעוד פעם לא יהיה כזה דבר. מי שלא עושה ככה, הוא מפקיר את עצמו, לא אכפת לו. זה כמו עבד שיגיד לרבו, דבר אחד אני לא שומע לך. מה זה?
זה משומד, אומר הגמרא לדבר אחד. Le Rabbi Yuna il continue et là il utilise un terme qu'il n'utilise pas souvent, il dit Bina Shimazot, ça veut dire vraiment d'écouter attentivement parce qu'il va nous donner un grand clad, il va nous donner une grande leçon de vie et il nous dit comme ça, il nous dit qu'il y a effectivement des tzadikim qui tombent, il y a aussi des tzadikim qui font des avérotes, il y a aussi des tzadikim qui font des choses qu'il ne faut pas faire. Pourquoi? C'est écrit dans Kohelet qui Adam en tzadik bel, il n'y a aucun homme qui a jamais fait d'avérote, ça veut dire il y a toute sadique, ça veut dire il y a toujours une avéra, un truc qui fait pas bien, un petit point, etc. sur lequel on doit s'améliorer. En revanche, qu'est-ce qui se passe quand le tzaddik il faute? Quand le tzaddik fait une avéra, comment il se sent après l'avéra? Au moment où le tzaddik il fait une avéra, il se rend compte qu'il a fait une avéra, Rabbi Yonah nous dit que directement il fait un chizouk sur lui, mais at pamim. C'est-à-dire un chizouk puissance 100 si on veut, un chizouk de 100 manières différentes. Il va prendre des kabbalotes sur lui, il va se remettre en question, il va faire des ta'aniyot, il va essayer de comprendre pourquoi il a fait ça, il va faire énormément de calculs pourquoi cette avéra est arrivée, comment on peut ne plus faire cette avéra, pour plus jamais tomber dans l'avéra. Il va être en souffrance, il va pleurer, il va être pas du tout bien le tzaddik quand il fait une avéra. Quand le tzaddik il fait une avéra, toute sa vie elle est remise en question, il essaie de plus jamais tomber dans cette avéra. Alors que celui qui a pas peur, comme on a dit, il essaie même pas de s'arranger, il essaie même pas de se remettre en question, il prend rien sur lui, il se dit bon bah c'est bon, c'est une avéra, c'est pas grand chose, etc. Donc mais même s'il y a une seule faute, ça veut dire un bonhomme il dit bon, j'accomplis toute la Torah sauf ce point-là, ça j'arrive pas, même si je fais une avéra dessus, je vais pas m'en mettre en question, je vais pas essayer de m'arranger, etc. Ça c'est n'importe quoi, c'est comme le machal d'un Eved qui va voir son maître, l'esclave va voir son maître, il dit bon regarde, je suis ton esclave sur tout, mais sauf sur ce point-là, ça ne me demande pas, je vais pas t'écouter. C'est n'importe quoi, quand t'es l'esclave, quand on est l'esclave d'Hachem, on doit écouter toute la Torah, on doit écouter toutes les mitzvot, même la plus petite. Il n'y a pas à dire non, mais bon, cette mitzvah, j'arrive pas, donc je vais pas essayer de m'arranger, je vais pas faire des efforts. À partir du moment où il dit ça, le évêque, c'est comme s'il a enlevé tout le joug de son maître sur lui. Il peut pas dire j'accomplis tout sauf ça. Non, si tu accomplis tout sauf ça, c'est que tu n'accomplis pas tout ce qu'il t'a demandé. Et donc ça, c'est déjà un problème. C'est très très grave. C'est comme s'il a enlevé le joug de son maître sur lui. Pour ça, le pasuk qui dit Arur asher lo yakim et divra Torah azot la asot otam. Maudit celui qui loyakim et divra Torah. C'est pas écrit loya, c'est celui qui fait pas. C'est écrit loyakim la asot. Ça veut dire celui qui s'emploie pas de faire, celui qui essaye pas de tout mettre en place pour justement accomplir toutes ces mitzvot. Donc c'est ça, il faut à chaque fois qu'on a un petit problème, qu'on a une petite avéra, il faut directement prendre sur soi des choses. Il faut pas dire non, bon ça va, ça je le ferai pas, ça j'arrive pas, non. Il faut prendre tout sur soi sans exception. La Torah c'est pas un menu, c'est pas je prends ce que je veux dans la Torah, je dois prendre du début à la fin. Et à chaque fois que je fais une avéra, je dois prendre sur moi des choses. Comme le tzaddik le tzaddik il s'arrange directement, il se remet en question, il fait des ta'aniyot, etc. Alors nous il faut qu'on soit pareil que le tzaddik, il faut que directement à partir du moment où on fait une avéra, on se remette en cause, on essaye de comprendre comment cette avéra elle est arrivée, comment je peux faire pour qu'elle arrive plus jamais. C'est comme ça que le tzaddik il doit agir et c'est comme ça qu'on doit essayer d'agir. אות זין ועוד תדע, עוד דבר אני רוצה שתדע, כי השונה עבירה אחת 10 פעמים. בן אדם חוזר על עבירה אחת 10 פעמים אותו דבר. אף על פי שנזהר מכל שאר עבירות. הוא נזהר מעבירות, אבל יש דבר אחד שהוא לא נזהר, חוזר עליו. הנה הוא נחשב כעובר על עבירות חלוקות. זה לא כמו שהוא עושה עבירה אחת, זה כמו עבירות שונות. וכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה. כי אם יאמרו לנזיר, נזיר אסור לשתות יין. והוא לוקח בקבוק יין, שותה, ומזהירים אותו, אל תשתה, והוא שותה, אל תשתה. הוא לוקח הכך על כל שתייה, לוקה באחרונה על כל אחת ואחת. כמשפט אוכל טרפה, בהמת מח, וכמו שהוא אוכל עבירות חלוקות. הוא אכל טרפה, אכל חזיר, אכל נבלה, אף על פי שהוא אוכל דבר אחד, אבל הוא חזר על זה. עוד פעם מקבל מחדש מלכות על הכל. אז אם הנזיר שתה בקבוק יין, היה בבקבוק יין 5 רביעיות יין, ומזהירים אותו, הוא יקבל בסוף 5 פעמים מלכות, כמו שאר עבירות חלוקות. אבל הוא שתה רק יין, ושכל עבירה זה דבר בפני עצמו. Il nous rajoute encore, Rabbi Yonah, il nous dit que si un bonhomme il fait la même avéra 10 fois, ça veut dire bon, il a un problème avec cette avéra, tout le reste il arrive à tenir, mais cette avéra il n'arrive pas à tenir, donc bon,
il fait cette avéra tout le temps, hein. Il l'a fait 10 fois, comme ça. Parce que cette chose, il n'arrive pas à tenir, c'est trop fort pour lui, mais tout le reste, il arrive, hein. C'est quelqu'un de bien, mais cette avéra, il n'arrive pas. Donc il a fait 10 fois. Donc lui, il se dit, bon, bah, c'est compté comme si je faisais une seule avéra. Voilà, cette avéra, j'arrive pas, mais ça va pas me compter comme les autres avérotes. Alors Ben Yonah, il nous dit que non. Il dit que c'est comme si il était ouvert sur plusieurs avérotes différentes. Il dit c'est comme le nazir. Le nazir, il n'a pas le droit de boire du vin. Il dit que si un nazir, il a une bouteille de vin où il y a par exemple 5 révilles de vin, le nazir, il n'a pas le droit de boire au minimum 1 réville de vin. Si dans la bouteille il y a 5 révilles de vin, et on lui dit plusieurs fois ne bois pas, ne bois pas, ne bois pas, et lui, il boit à chaque fois, c'est pas comme s'il avait juste transgressé le issur de boire du vin. Il nous dit c'est comme s'il avait, par exemple, c'est comme s'il avait mangé des tréfotes, c'est comme s'il avait bu du sang, c'est comme s'il avait pris bassar vechalaf, c'est-à-dire c'est pas comme s'il avait fait juste une seule sorte d'avéra. Bon, cette avéra j'arrive pas, bon je vais être puni que sur ça, non. Celui qui fait la même avéra plusieurs fois, en sachant très bien que ça j'arrive pas mais tout le reste j'arrive, c'est comme s'il avait été ouvert plusieurs avérotes différentes. כי רבו עוונות הדור הזאת. אני מסתכל על הדור שלנו, אומר רבנו יונה, כי יש אנשים רבים אינם מקבלים על נפשם להיזהר מעבירות. הם יודעים שיש להם עבירות ולא מקבלים קבלות להיזהר. מה זה? אני לא מבין, אומר רבנו יונה. אדם יודע שיש לו עבירות ולא אכפת לו מזה. וכל ימי חייהם אינם נזהרים, אין לו קבלות, הוא חי בלי קבלות. עושה עבירה, עוד עבירה, עוד עבירה, כאילו שהוא לא עושה כלום, אבל הם אצלם כתר, כמו דבר שמותר לעשות. ואילו לא היו נהגים רק על עבירה אחת, אם היו עושים ככה רק על עבירה אחת, חול יראה בנפשם, זה חמור מאוד, זה מחלה נורא. כאשר ביארנו, אף כי קל וחומר נוהגים כדי אזהרות רבות, הרבה עבירות ובהם מן החמורות כמו שבועת חינם, מקלל את חברו או את עצמו בשם, אזכרת שם שמיים לבטלה במקום שאינו טהור או בידיים לא נקיות, העלמת עין מן העני, לא נותנים צדקות, לשון הרע, שנאת חינם, גבהות הלב, גאווה, נתינת חיתות ומפחיד אנשים ומשתלט על בני אדם שיפחדו ממנו, הסתכלות בעריות, ביטול תלמוד תורה כנגד כולם, כל כך הרבה עבירות יש לבן אדם ולא אכפת לו, הוא חי, איך אומרים, בכיף, טוב, לא, הוא לא בצער, ורבות כאלה, הרבה דברים. כתבנו מקצתם אצל בני הדור. אני כתבתי מכתב לבני דור שלי וכתבתי בדיוק את העבירות שעוברים, להזכירם ולהזהירם. וכן ראוי לכל בעלי תשובה, מי שלוקח את עצמו לידיים ומתקן את העבירות שלו, צריך לכתוב על פנקס, לכתוב במגילת ספר, לקחת פנקס, לכתוב הדברים אשר נכשלו בהם. הדברים שנכשלתי, לכתוב את זה, שיהיה למזכרת לנגד עיניי, והמצוות אשר קיצו בקיום, כל המצוות שלו עשיתי כמו שצריך. ולקרוא בספר זיכרונותיו בכל יום. כל יום אומר ראוי לקרוא את העבירות שעשיתי, שחס ושלום אני לא אחזור בהן. ראוי לבעל תשובה לעשות את זה. Rabbi Yonah, il continue, il nous dit qu'il y a des gens qui ils savent très bien les avérotes qu'ils font. Ils savent très bien que bon, ils font plusieurs avérotes, ils en font pas qu'à, ils se disent bon non ça c'est pas très grave, ça me dérange pas de vivre ma vie avec, c'est pas quelque chose qui me dérange. Donc ils vivent toute leur vie sans faire tchouva. Et on a vu déjà à quel point c'était grave ça sur une seule avéra, de se dire bon cette avéra j'arrive pas mais tout le reste j'arrive, on a vu à quel point c'était grave. On a dit non mais encore plus, il y a des gens qui font toute leur vie vivent avec des avérotes et des avérotes très très graves. Il nous dit que moi je vois Trinam, le fait de jurer en vain, le fait de maudire son ami, le fait de maudire avec le nom d'Hachem, le fait de dire le nom d'Hachem en vain, le fait d'aller dans des endroits sales avec les mains sales, le fait de pas calculer le Hani qui vient nous demander de l'argent, le fait de faire genre qu'on l'a pas vu alors qu'il vient nous demander de l'argent, le Lashon Hara, la Sinat Chinam, le fait d'avoir de la Gahava, de regarder des choses qu'il ne faut pas regarder, le Bitul Torah, plein d'avérotes comme ça où les gens, beaucoup de gens qui transgressent ça toute leur vie, ils n'ont pas l'air de s'en inquiéter, ils n'ont pas l'air de prendre conscience et d'essayer de faire des efforts sur ça. Et il nous dit que Rabbi Yonah dit que c'est très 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 grave. Donc qu'est-ce qu'il a fait Rabbi Yonah à son époque?
il avait écrit une lettre à tous les gens de son dor, de sa génération, avec toute une liste d'avérotes pour qu'ils se rendent compte, regardez, est-ce que vous transgressez ces avérotes, est-ce que vous faites bien attention à ça, est-ce que vous avez conscience de ça, etc. Et Rabbi Yehuda, il donne un conseil. Il nous dit d'écrire tous les jours dans un petit carnet, d'écrire les avérotes qu'on fait, d'écrire les mitzvot qu'on n'a pas fait correctement, d'écrire les choses où on n'a pas été parfait, etc. Et à la fin de la journée, relire ce carnet pour essayer de se rendre compte, voilà, ce matin, j'ai pas fait bien, j'ai pas eu la bonne cabane dans le schéma, à midi, j'ai pas fait des belles brachot, le soir, j'ai pas fait... Bref, peu importe, chacun sa avérote. Mais dans un petit carnet, d'écrire chacun les choses qu'on n'a pas fait correctement, et le soir, le relire pour essayer de se rendre compte et se dire, bon voilà, je sais ce que je dois arranger. Parce que si on passe toute notre vie sans s'en rendre compte et sans se remettre en question, Chas v'Shalom, on peut passer toute notre vie sans faire tchouva sur sa avérote. Et c'est très très grave ce qui va nous tomber sur la tête. Donc il vaut mieux faire très attention, il vaut mieux écrire sur un carnet la avérote qu'on transgresse quotidiennement pour essayer de s'en sortir. Hazak ou Baruch.